Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið í sæl og blessuð. Við fylgjumst spennt með því sem að gerast á Reykjanesi þessa dagana en eina ferðina kann einhver að segja. Við ætlum að standa fyrir umræðu svona cirka næstu klukkustundina eða svo eldsumbrotin, hvað líklegast að gerist og hvernig fólk að taka því, hvernig fólk hefur tekið því sem að hefur gerst þarna á Suðurnesjum. Og með mér Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir. Vertu velkomin í þetta hlutverk, Steinunn Ólína. Já, takk. Virkilega gaman að vera með þér hér. Já, heyrðu, og af því að þú ert nú mínvetningur, þá varst þú nú að rifja þau upp á þann að hvenær þetta? Ég örugglega 6-7 ára. Já, einmitt. Stödd á Mývatni þegar að Kröflu... Já, Kröflueldarnir. ...far af stað. 75 til 84. Já. Þannig ert þú gutti í Mývasveit. Þannig er ég gutti í Mývasveit. Lafhræddur. Já. Ef ég man rétt þá voru þetta 9 eldgos. Já. Kvikulaupin voru fleiri. Og þarna voru bara, já, ég hérna, það kom í ljós á bekkjarmóti. Já. Kannski 10 árum eftir að við krakkarnir í Skútstaðaskóla útskrifuðum stúr sveitinni. Þá koma daginn á bekkjamóti þegar allir voru orðnir fullir og allir þorðu að segja hvernig þeim hafði liðið þegar við vorum börn. Þá koma daginn að við vorum krakkarnir bara meir og minna öll að kljást við einhverja svona áfallastreitu. Já. Af því að það var mikill ótti í okkur að hraunið myndi hreinlega koma að nóttu til og bara fara yfir húsin okkar og renna yfir okkur. Já. Og náttúrulega verðum að athuga það sko að ein hrauntungan, hún var bara steinsnar frá Kröfluvirkjun. Og það var bratti niður frá eldstöðunum. Það hefði ekki þurft að breytast mjög mikið hraunstraumurinn eða eldsupptökin til þess að bara hraunin myndi eiga mjög greiðaleið niður í sveit. Emitt. Og það var rætt að sko að það geti náð 30, 40, 50 km hraða. Já. En þú ert í sveitinni þarna líka? Já, ég í sveitinni þarna pínlítil og sko, ég nokkrum árum yngri en þú. Já. Ég var heldig og ung til þess að átta mig á hræðslunni. Ég man eftir viðbrögðum fullorðna fólksins. Og það er alltaf óþægilegt fyrir krakka þegar þau skynja óöryggi í fullorðnu fólki. Já, það er alveg hálfleik. Þannig að ég man eftir því ósköp vel, sko. Og við fórum að góðstöðunum og ég svona, það er óljósa minningu um þetta mikla sjónarspil þarna. Mm. Og svo hef ég reyndar alltaf verið dáldið, sko, haldin lotningu gagnvart móður jörð og þessum hræringum sem eru innra með henni og einhvern veginn það fyllt mér alltaf tíð að raunverulega séð að jörðin sem ræður hvorki pólitíkin eða nokkuð annað, það sé jörðin sem ráði yfir okkur öllum þó við séum alltaf að reyna að ná stjórn og hlutum sem að við eins og í tilfelli jarðhræringa höfum litla sem enga stjórn á. Og við sjáum það nú einmitt í umfjöllun hérna jarðfræðinga að þeir eru nú oft ekki sama sinnis og erfitt að vita hverju má að trúa og hvað og þetta eru mikla spekulasjónir og oft út í loftið og oft haft að hafa þeir rangt fyrir sér og þetta er svona, svona tímar þó þetta séu þetta erfitt fyrir þá íbúar sem er að lifa þetta á hverjum stað fyrir sig þá er þetta svona alltaf dóltil kennslustund í því hverju ráðum við og hverjum ekki í lífinu yfirleitt. Heldur betur að þetta kendi manni ákveðna auðmýkt einmitt. Já. Og að því hún nefnir óta fullorðna fólksins, að sko það sem ég man eftir og við munum kannski ræða hér á eftir í þessum þætti, það sem ég man eftir það var þögnin. Það var ekkert verið að ræða við okkur börnin þessa miklu skelfingu sem augljóslega var þarna við lásum hann á forsíðum dagblaðana. Hætta á hamfara gosi hætta á sprengigosi miklar áhyggjur, það voru svaka fyrirsagnir í blöðunum á forsíðinni en fullorðna fólkið var ekki ræða við okkur og bara hérna hélt að þar með erum við síður áhyggjufull en samt lagði það bílunum þannig að það voru reglur bílarnir þurft að vera vísa í sömu átt alltaf þegar þeim var lagt vegna þess að það gátu verið sekundur sem við höfðum til þess að hoppa út í bíl og
keyra eins hratt og hægt var að komast í burt á sérstökum vegi sem það hefði verið lagður út af náttúruhamförunum og kallaðist flótta vegurinn. Þannig að hugsa er mótsögnina þarna. Já, já. Að sko, ok, við ætlum ekki að tala við börnin því að, þetta, því að þá eru þau hrætt. En svo var allt hitt sem, sem að bendi til þess að, svona, sem sannar það fyrir okkur að það fyrir lásta til að hrætt. Og maður verið enn hrættari af því að það er engin að ræta. Það er engin að tala um það og ég held að fullori fólk hugsa ekki oft út í það hvað börn skynja í gegnum hið óðsagða einmitt já. Og... En við erum nú með gest hér og eftir sem getur kannski sagt okkur aðeins meira um það. Einmitt, já. Og þú myndir kannski bara vilja renna þér í það að kynna hérna já. Konu sem að er að díla við þessi mál. Nákvæmlega, já. Því að hingaði komin til okkar Jóhanna Lilja Birgisdóttir sem er sálfræðingur og ment og fer með forstuðu þjónustu teimi sem að stjórnvöld sett á lakirnar. Þetta þjónustu teimi fór af stað núna 1. júní. Það hefur tekin töluverða tíma að koma þessu þjónustu teimi á lakirnar. Enda sá maður það nú kannski svona í upphaf þessara jarðhræringa þarna að það var nú ekki alveg eins og stjórnvöld gerðu ráð fyrir því við byggju á eldfallega eyju og ég held að það hefur komið bæði íbúum já, öllum landsmönnum dáldið og vart hvernig hversu, hvað ég var að segja, óundibúin stjórnvöld voru og þetta var svona dálti verið að vinna og að handafaði til að byrja með svona að reyna að svona staga í sokk sem enginn vistist hafa prjónað, allavega svona til að byrja með, en hún stýrir þessu teimi, Jóhanna Lilja, sem snýra fjölþættum verkefnum sem að hérna koma á hennar borð sem varða íbúa Grindavíkur. Og hvað var þar sálfræðilega þjónustu og fólk sem að leita úrræða í húsnæðismálum og með, fólk með fjárhagsáhyggjur og svo framvegis og þetta er sjö manna teimi. Vertu velkomin Jóhanna. Já, takk. Takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að bjóða mér. Og þú ert náttúrulega líka íbúi Grindavíkur, fyrrum íbúi Grindavíkur. Ég fyrrum íbúi Grindavíkur. Ég þetta var bjó ekki Grindavík þegar að þetta þessa hamförur hófust. Nei. Já, þannig að hérna en þú starfaðir þar sem ég starfaði þar og bjóð ólst upp í Grindavík. Já. Já. Og svo erum við með annan gest sem er Magnús Gunnarsson Trillukarl. Og hann er sko ekkert á förum frá Grindavík. Þú ert í hópi Hvað hefur að segja, 20, 30, 40, 50 manna sem að engista á nóttinni í Grindavík? Hvað er það ekki? Já, er eitthvað slíðis. Já. Og þá er það bara spurningin, hvar hefur að byrja? Á hvoru þeirra hefur að byrja? Já, nú er langa mér einmitt að því við vorum nú að tala um það, hvernig var að vera barn á umbrotatímum. Kannski, Jóhanna, nú koma alls konar málin á borð til þín, en hvað er það kannski helst sem að brennur á börnum sem hafa þurft að flytja frá Grindavík með sínum fjölskyldum? Nú hefur, held ég að bara á síðu örfá á mánuðum, hafa meirum 1000 manns flutt lögheimili sitt frá Grindavík. Og segð okkur, hvað eru börn í Grindavík eða þau þeirra sem að koma til ykkar og vegum fóreldra sína væntanlega eða forráðamanna, hvað brennur á börnum? Já. Mér veist þetta, sko, það eru þetta ýmislegt sem brennur á börnum og mér veist þetta mjög hérna, áhugavert að hlusta á ykkur tala um þetta og sérstaklega þína reynslu sem barn á þessum tíma þarna, vegna þess að við, það var náttúrulega bara frétt sem kom í fjölmiðla í gær sem sagt, hérna, ég reyndar ekki ná að lesa gögnin á bakvið en það var sérst er verið að vera að gera rannsókn að vera rítgerð frá og sem var gerða hérna í háskólanum og vera að skoða afleiðingar sérst að hérna á eyjamenn þú veist þeir sem voru börn á þeim tíma þegar að það var að vera að rýma eyjar og þeir þurftu að flytja hérna flýja og hérna niðurstöðnar, svo sést, ég hef ekki náðu skoðu gögnin en það er alltaf sláandi að lesa allavega þessi framkom fjölmiðlum í gær að það kom fram um þetta væri kringum 70% eyjamanna ennþá að takast á við afleiðingar þess sem að aftur sér stað þá og það er svolítið rýma svolítið sama þess að þú ert að segja hérna, sem er vonandi hérna, gamli tíminn að ekki ræða um þetta og ekki, þú veist þetta ekki bara er þetta er eitthvað sem gerist og ef við tölum ekki um það þá, hérna, þá hefur það minna áhrif á okkur þá hverfur það en það er svo sannlega ekki kannski sem við viljum takast á þetta í dag og við höfum þetta hérna, höfum verið að sérstaklega í þjónustuteyminu og hérna, ég starfa nú var áður en ég tók við hérna, fórstöð þjónustuteymis þá var ég hérna, líka hérna,
sálfræðingur hjá Grindavíkurbæ og hérna og það eru þetta kannski með börnin að við höfum verið og stjórnvöld hafa lagt mikið í það og áhersla á það að við höfum verið að veita aðgengi að sálfræði þjónustu og foreldrar hafa geta leita til okkar bæði varandi sálfræði viðtöl fjölskylduráðgjöf og við erum líka hérna og maður hugsa sko með börnin að þá þetta hérna skiptir máli eiga samtalið og út frá þessum líka sem hana, sérst, það sem að kom fram í fréttum í gær út frá þessum athugum á sem börnum frá Vestmannaeyjum að þá þetta hérna það sem kom fram að þeim sem vegna betur að það voru þeir sem fengu góðar viðtökur í þeim skólum sem þau fóru það voru þau börn sem hefðu stuðningin þannig að við þurfum að hérna vanda okkur núna og við hérna erum núna til dæmis í þjónustuteyminu að leggja áherslur á að það verði móttökuáætlanir og það verður fræðsla til kennara og til þeirra sem taka móti grindvískum börnum en umfram allt þá er það þetta finnst mér að bara hérna við sem samfélag svolítið tökum vel á móti þessum börnum við þeir sem eru að taka móti þeim núna eru grindvísk börn að fara í skóla það er ekki skólahald í Grindavík og þau eru að fara í skóla bara hérna þú veist það sem þau eru búsett utan hérna Grindavíkur. Og það að sé vil tekja móti þeim og svo umræðan líka inn á heimilunum þegar veitir hún skipti máli. Þú veist að við séum að... En þetta hefur náttúrulega ekki síður áhrif á fullorðið fólk. Já. Að flytja, að þurfa að skipta um vinnu, að finna komast í nýtt húsnæði og svo framvegist. Þetta er náttúrulega líka býr til svona ákveðna pressu inn í fjölskyldum og á fjölskyldur. Já. Og börn fara ekkert varhluta því. Nei, sko. Og það er eins og þú segir, við vitum bara rannsóknir, þú nefndir þetta með áhrif, sko, streitunar og vanlíðan hjá foreldrum, hvernig það eitthvað speglast yfir til barnana. Rannsóknir sína þetta, að þeim börnum sem að, sko, við þurfum að huga andlegri vellíðan foreldra af því að rannsóknir sína þau börn sem að þeir börn sem eiga fóreldrar sem eru í jafnvægi og ná betur einhvern veginn að halda sér og leita sér jafnvægi aðstoðar að það skila sér til barnana og þannig þær eru svona seglu til að takast á þess aðstæður. Já, það er náttúrulega samfélagslega hagkvæmt að fullari fólk sé í jafnvægi og þá kemur til að fólk ákveðnir hlutir þurfa að vera í lægi svo sem svo atvinnu öryggi og laun og annars lít og við vitum að það nú víða pottum brotin þar. En það eru nýju rétt að kannski áður en við förum í hérna að heyri þér Magnús, það eru nýju mánuðir síðan í rauninni, ég veit ekki hver stór orð við eigum að nota um þessi umskipti sem verða í Grindavík í nóvember í fyrra. Þetta eru réttu nýju mánuðir síðan, segjum sem svo að einhverjir einstaklingar hafi þá fylst ofsahræðslu eða kvíða, er búið að tala við þá, hafa þeir fengið viðtöl hjá fagfólki og það eru þetta, sko, þú veist, þetta hefur verið svona, sko, ef maður hugsar sko, náttúruhamfarir og krísutíma, þá er þetta svona, hérna, þetta eru svona ákveð svona, ég sé þetta svona, að þetta eru svona fasakerfi, mann getur kannski flokkað þetta niður í fasa 1, 2 og 3 eða eitthvað stíkt. Og við erum þetta, þú veist, við erum íminguna, þá var opnið þjónustumistuð og þangað gat fólk leitað eftir stuðningi, þá sálfélagslegum stuðningi. Og hérna sem þurfti að því að halda og það var mikill fjöldi sem leitaði í þjónustumistöðun eftir stuðningi en síðan erum við komin kannski núna á þriðja fasa, við erum svona ekkert mitt leys að vera að þú veist að hérna komur að segja svona komið veg fyrir hérna skaða versus það að vera í þessi endurist hérna eftir áföll aðlýningu. Já, en við erum núna svolítið komin kannski þetta, við erum að veita hérna, þau geta grindvíkin geta veist, sótt stuðning hjá okkur, en við erum líka svo þjónustuteymið, mark með okkar er líka að setja okkur í samband við fólk við erum búin að hringja út í sko 100 grindvíkinga og þá erum við bara að hringja í þau sko, þá verum við að hafa samband út á ýmsu og það er til dæmis þessu húsnæðismál. Já, þannig að þið hafið líka frumkvæði. Við höfum líka frumkvæði þess að hafa samband við grindvíkinga. Það er nú ekki allir sem að eru duglegir við það að sækja sér aðstoðar jafnvel þótt hún standi til boða sko? Það er nefnilega alveg rétt og það er svo mikilvægt að huga því að það er alls ekki þannig og fólk er oft þannig að það er bara já, þú veist, það er ekki nægilega slæmt til þess að ég fara eitthvað þurfa að fara að sækja mér einhvers þar
aðstoðar. Mm-hmm. Það er einhvern veginn eins og það vandir dálítið í okkar samfélag eins og það sé erfitt fyrir fólk að byggja hjálp. Það er eins og það sé einhvers konar að þú setja eitthvað minnipokamaður eða þú byggður aðstoð. Mm-hmm. Það er svona dálítið liggur stundum yfir okkar samfélagi. Mm-hmm. Mm-hmm. Sögulega var það talið mjög óíslenskt, ekki alls fyrir löngu. Já, já, mm-hmm. emitt. Mm-hmm. Bjartur í sumarhúsum efnið. Þú ert veik ef þú leitar þér aðstoðar. Já, þú ert veikur mm-hmm. leitar... veik lind. Já, já. Mm-hmm. Mm-hmm. En hér er gestur sem að býr ekki við neinum ótta, óttalaus maður. Já, ég sé hvergi betur en heima. Þú séu nefnilega hvergi betur en heima þér. En sko, nú hefur náttúrulega fylst með því, Magnús, að jarðvísindamenn hafa verið að tala að það geti verið mjög stuttur tími til stefnu að bregðast við því ef raun fer að flæða þarna jafnvel inn í þorpinu eins og sumir hafa sagt að næturlegi. Lögreglustjórnin á Suðurnesjum hann mælir ekki með því að fólk gisti þarna á nóttunni en þú gerir það samt, getur þú aðeins útskýrta betur svona fyrir okkur hvað þú ert að hugsa og þið sem eru enn í bænum? Já, þeir eru náttúrulega ekki sammálum þetta sko Jarðvísindamenn Og hefur ekki gosið inn í Grindavík ekki ennþá Nei. Nei, og svo náttúrulega sko Grindavík ekki lítill bær sko og það munar að búa þar sem ég býi Grindavík og kannski Norðurvík Varnagarðana mm-hmm. það er bara fennt ólíkt sko Myndirðu vilja sjá ólíkt hættum að eftir hverfum? Já, það myndi skoða það mm-hmm. og ég býi reyndar ekki langt frá sko gjáni sem að klífu bæinn sko Nei. Það er einhverjum 10-20 metrar í hana En mér er svo áhugavert af hverju ert ekki hrættur? Já, við hvað á ég var hrættur? Já, ef að stjórnvöld eru svona að gefa út leiðbeiningar það, þetta gæti verið varasamt, tekur þú þá bara ekkert mark á þeim eða ertu fullvissum, ertu í eigin vissum það að allt verði í lagi? Já, já, já. Þá treystir þú bara á þitt hyggjuvit og þitt brjóstvit? Það hefur aldrei verið sko annað en hættulegt að vera í Grindavík. Alltaf verið hættulegt að vera þar, já. Það er náttúrulega bara fullt af bara líka grindvíkingum sem hafa ekki farið svæðið og séð sprungur þar sem sjóur í og hefur alltaf verið. Já. Sko, fólk hefur dáið í Grindavík, sko. Já, já. Og ég var einn af þeim sem að var, sko, bara smákrakki ekki langtræði, sko. Já. Þannig að sjórinn er hættulega til þess. Já, já. Þar var ég nari, sko, farin. Mm. Þannig að þú yrðir ekki ánægði með að ef að þér yrðu gert með valdi að þurfa að yfirgefa bæinn. Nei, ég hef verið tekin með valdi. Já. En í síðustu rýmingu þá, hérna, síndi Úlfar hann mandum að lega okkur að vera áfram og svo fórum við bara, fylgdust með þessu, við erum sko ekki heilalög, sko. Nei. Og þetta er í fyrsta skipti í síðasta gosi sem að mér leist ekki alveg á dottsinn, sko. En nú myndi sumir segja að þið væri svona storka örlugunum, þið væri það hugsanlega að setja ykkur, sko ég að segja, í óþarfa hættu, þið gerir ekkert vænt lífið. Jú, mjög vænt það. Já. Já. Ég ætla nú bara að taka með orð Úlfars í mönnu, sko. Já. Þegar hann var hann leiður á verkalýsfóringjanum í Grindavík. Já. Hann var dramatískur og þetta var allt stórhættulegt og þá benda hann á það að hann færi til vinna á hverjum degi Reykjanesbraut og einfalda Reykjanesbraut Straumsvík. Mm. Það er miklu hættulegur heldur en við erum í Grindavík. Já. Og ég held að við ættum bara að minnast þess fólk sem er farið í umferðarslysum á árunni, sko. Sem er alveg ræðilegt, sko. Já, en ef þú værir, sko, Magnús... Það er svo margt hættulegt í lífinu, sko. Já, já, vissulega, það er bara stór hættulegt að fara fram úr rúminu. Ég þekki mann sem að datt fram úr rúminu sínu og fekk mjög harkalega kúlu og höfuð höggu eins og þú veit ekki að fólk til dauða, þannig að hann var nú kannski bara heppin. En hérna, mér langar aðeins að varpa boltanum sko frá þér yfir til hérna, mér langar að byrja þig að setja því í spór stjórnvalda. Að stjórnvald þurfa einhvern veginn að lágmarka áhættu og þá geti verið glæpsamlegt gáleysi að grípa ekki til þeirra varúðar ástæðana sem að stjórnvald hafa grípi til. Hvað segir það? Já, þannig kemur að menni hafa náttúrulega sko einhvern kjark sjálfur sko þú getur endalaust hlusta á sérfræðinga og þess að dæmið sanna þá hafa sérfræðingar ekki verið á einu máli það er bara einhver staði verður að draga línu samtinn sko. Og á þá íbúin
hver og einn íbúi að ráða sem samfæring hvers og eins. Já, sjálfsögðu bara heimilið og bara vera friðhelt og er það. Þú veist, og það sem að ég verið að segja, sko, það er ekki eldgos eða jarðhræringar sem að hafa, sko, rugga mínum bát, sko. Það eru ofbeldi stjórnvalda. Það er ekki verið, sko, eðlilegt hvernig, sko, ég voru svo leiður á svo orðið viðbrasaðlar til að nota það samt, sko. Hvernig þeir hafa komið fram við okkur, sko. Eitt skipti þá komið, sko, stórum slökkulispíl með sírin og full og einhver brölt út úr honum til að tala við okkur með sírin og full. Við með hundin inn í bíl og vorum að svona bara græja okkur í róliðutunum í burtu og erum fyrir utan húsi okkur. Tala við okkur með sko, sírinunum í botni. Þetta er búið að ganga allt svona. En má ekki að hugsa það líka að við sáum það nú öll, eða öll þjóðin sá svolítið hvað stjórnvöld voru illa undirbúin undir þetta, þannig að það má líka hérna líta svo á að viðbragðsaðilarnir eru kannski ekki þjálfaðast á fólkið í þessu, þau verum að lifa nýja tíma, nýjar uppákomur, þannig að það kannski vit ekki allir hvernig þeir eiga að bregðast við og það ætlar auðvitað enginn viðsvítandi að koma illa fram við annað fólkin kannski bara vita viðbragðsaðilarnir ekki betur, ég getur það ekki verið. Já, ég tek alveg undir þetta því ég sá bara á mörgu af þessu fólki það var skítrætt. Já. Það var alveg á tauginni. Já. Og í eitt skipti þá gargaði lögreglumaður út úr bílnum sko, harða drullegur út úr bænum og brunuði í burtu. Þetta er náttúrulega ekki framkomið við fólk fyrir vimur. Nei, en þannig er náttúrulega viðbræðsalarnir bara hrættir sjálfur, þeir viti ekki við hvað er að etja. Já, sko, þú ert lögreglumaður, þú, sko, maður, sko, ég bara vorkinn í Úlfari stundum að hafa sundað þessu liði vinnu, sko. Og þá ertu að tala hérna lögreglu stjóran Úlfar. Síðustu rýmingu, sko, ég ætla að fá að klára þetta aðeins, sko. Þá komið á pappi gamli 86 ára heima, bara að dúlla sig við að græja sig á stað, sko. Mm. Þá við bankað, þá er það lögreglan. Hann opnar náttúrulega og það er eitthvað þjóst í þeim og þá setur stelpan löppin á milli, svo hann gæti ekki loka til að fara inn til að klára sín mál. Og hvað viltu hún gamla manninum, lögreglan? Hún vildi koma hún út úr húsi. Já. Það er bara ekki hennar hlutverk, hann bara að fullfæra með það sjálfur, sko. Já, en það var hennar skilda frá yfirvöldum að upplýst. Það er ekki hennar skilda, Ólína, að hérna, halda hurð hjá gamla minni. Nei, en að láta hann vita að það væri honum fyrir bestu að rýma. Já. Og ef að lögreglan mætir, sem sagt, hvað ég var að segja, mikillega andstöðu, þegar það verða að reyna að koma í vekk fyrir það að handlumis lokist þarna inni. Þetta er hans heimili, sko. Ég veit það, já, ég sagði nú frá en því ég ætla að klára þetta. Já, ok. Galma að ringir í mig meðan að hún er með löpinn á milli. Mm. Við erum með að ringja í Hjalla eða Úlfar. Það er lögreglumaður með henni, hann fer ekki út í bíl og kemur tilbaka með þau skilaböð, hann er á sinni eigin ábyrgð á sínu heimili. Mm. Og þar með fór löpinn í burtu. Þetta er ekki framkoma sem á að koma fram í fólk, sko. Það Nei, bara... þú nefndir líka hérna að því ég var áður rætt við þig um þessi mál. Þú nefndir við mig að þér fyndist hérna ekki bara, sko, þetta óryggi og misvistandi skilaboð heldur það væri líka hérna hjákátlegt hvernig væri verið að rukka fólk um skilríki kennitölur hvort þú mættir fara inn og segja hvaða kennitölur sem er á svæðinu og allt það svona úr því langa mig aðeins til þess að hérna, þótt þetta sé ekki á þinni ábyrgð hvernig upplifir þú orðróm íbúa Grindavíkur er almennt óanægja með viðbrögð yfirvalda líkt og Magnús hefur hér lýst. Ég held að sé svolítið erfitt að segja til þetta. Ég held að sé nú kannski almennt séð þarna, eru þetta fólk, þú veist, eru þetta mismundið hvernig fólk upplifir þessa hluti. Ég bara verð að segja mína skoðun, ef ég segi mína skoðun og kannski, þú veist, að óháð þessu sko lokunarpóstum og öll því að þá eru þetta stjórnvöld hafa þetta hérna
lagt mikið upp úr þeir en að styðja við Grindvíkinga. Ég held að það sé alveg ljóst og þú veist, þeir hafa þetta eru bara aðstæður sem að við höfum ekki staðið fram fyrir áður að þetta eru svolítið óhefbundnar aðstæður með það að gera að svona kannski, þú veist, þegar náttúruhamfarir er sér stað svona, og þá er líka bara, þá er ég að tala sko ekki bara Íslandi, heldur erlendis líka að þá er einhver viðburður, það gerist eitthvað og honum líkur og hérna ákvöru x tímabili og svo hefst uppbygging eða endurist samfélagsins við erum ekki þar við erum limbói, það er ennþá hérna yfirstandandi atburður nýjumannu setna, jarðfræðingar talum í apel til einhverja ára og hérna og þetta eru þetta kannski sko, þegar við erum það fólk sem ég hef tala við það er almennt ef ég ekki hýrt endilega að það sé eitthvað mjög ósátt endilega við stjórnvöld í þessu máli og við maður hugsar húsnæðismál Grindvíkinga því að í mínum huga sem sálfræðingur og hérna, þá er grundvöllur þú veist þess að þú einhvern veginn getir fáir stöðileiki líf þitt það að þú hafir tryggt húsaskjól og þar hafa stjórnvöld hérna lagt sig fram við að reyna að hlusta á Grindvíkinga hvað þau vilja og þar þú veist þau fóru í þessu að bjóða fram þessu uppkaup til þess að ég mitt að einhvern veginn að koma til mótsvöra og það var auðvitað sterkt ákall á íbúafundi og auðvitað eru skipta skoðunir á þessu öllu saman en, fyrir ekki að þeim á við skjótin einnig spurningu hér kann að vera að það hafi verið samið við íbúa þessi mál á meðan fólk var bara nánast í hálfgerðu geðrofi út af öllu stressinu má líka velta því fyrir sér hvort það er hægt að taka stórar ákvarðanir of snemma í þessu áfallaferli Jú, það má, þú veist, og það er sem að segja, þú veist, það er að skipta skoðanir á þessu og auðvitað eru líka sérfræðingar eða sem hafa að tala það að þú veist, það sé auðvitað kannski erfitt og hérna að setja fólki þar aðstæðar og taka svona stórar ákvarðanir, svona lífsbreytandi ákvarðanir í þessu ferli en svo erum við líka bara að horfa á aðstæðar sem eru bara það einhvern veginn að við erum að horfa á aðstæður sem einhvern veginn engin réði einhvern veginn fram úr, þú veist, þegar við heyrir jarðfræðing að tala með þessi til einhverja ára og hérna, hvaða leiðir eru færar af því það er eins og eitt að þarna maður hugsa uppkaupin að hérna, það eru þetta að einhvern veginn, þú veist, við Íslingar byggjum svolítið okkar bara fjármál heimilina bara á þessum fasteignum sem við eigum og það að vera í svo langa hérna ég sé það þannig að vera einhver langur limboði þar sem þú veist ekkert hvað verður þú veist þinn fjárhag og hvar þú ætlar að búa við vitum ekkert hvaða áhrif það hefur að vera því limboði lengi og við kannski eins og segi það er þú veist ég held að sé eina leiðin bara tími mun leiðin ljós hvað hvort að þetta veist, var svo eina rétta ákvörðun að fara þessa leið eða ekki það er bara hérna getur engin sagt til það núna En við ætlaum að sjáum það að það eru, sem sagt, já, ég held að séu 90 og kringu 95% Grindvíkinga búnir að fara í þessu uppkaup hjá Þórkötlu og hérna og svo eru þetta að hérna, tryggja svo auðvitað hérna örugga búsetu fyrir Grindvíkinga sem ekki áttu eignir en voru kannski á leigumarkaði og það er verið að vinna í því líka núna. Allt orkar tvímælis þá gjört er og enginn ákvörðum kannski hafin yfir vafa sem Nei. Fólk þarf að taka við Nei. Þessar aðstæður. Og ég held bara við þessar aðstæður, það er alveg sama sko, hvaða ákvörðum við er tekin, hvernig við erum að, úst, ég get alveg sagt ykkur með þjónustuteymið, ég er svo sem maður er búin að reyna að liggja yfir rannsóknum og maður er búin að skoða alla mögulega leiðir, úst, hvað er rétt að gera, hvernig að, úst, hvað þjónustu eigum að veita, hvað er að bjóða upp á. En við bara stöndum frammi fyrir aðstæðum sem að bara við höfum ekki kannski einhverja uppskrift eða forskrift fyrir og hérna og við leitum auðvitað hérna sérstaklega við þjónustuteyminu og ég veit að almannavarnir gera það líka þeir sem er að huga að sérstaklega uppbyggingu samfélags eða endurreist að við erum bara eina að skoða gögn erlendis frá en ég segi þetta er samt svo sérstakar aðstæðar að því við erum ennþá í atbyrnum þú veist, hann er ennþá yfirstandandi það er ekki bara svona, það er ekki uppreisnin í Grindavík hafin endurreisnin í samfélaginu inn í Grindavík þannig að núna erum við svolítið að reyna endurreisa einstaklingana skiljum við, það er svo leið sem við erum að vinna að tryggja þerra velferð til framtíðar Finnst þér þú skynja hjá þínum umbjóðundum vilja eða von til þess að einhver tíman í komandi framtíð
vilji fólk flytja aftur heim? Já, ég held að það sé að vilji allra. Ég hugsa, þetta snýr eins og núna, snýr þetta bara svolítið að því að tryggja öryggi Grindvíkinga. Við erum búin að byggja þess að varnagarða um Grindavík og fallegu Grindavík til þess að einhvern veginn að reyna að verja hana og sem ótrúlega jákvætt. En núna þurfum við líka og erum að gera það. Við erum að byggja varnagarða utanum fólki, þess að andlegu varnagarða og með því að einhvern veginn að stuðla því að þau hafi hérna, fast landundu fótum og þau einhvern veginn við veitum þeim sálfuna stuðning, við tryggjum og stuðjum við börnin, að þá verða vonandi Grindvíkingar betur í stakk búinu til þess að fara svo veist, þeir sem vilja koma og byggja upp Grindavík sem samfélag aftur. Við, hérna, það er það sem skiptum ára. Ég heyri svona, mér finnst það bara að vera, hérna, allir sem ég hef verið að vinna með bæði stjórnvöld, það er allir með þessa svona hugmyndafræði að Grindavík verði aftur blómstrandi bæjarfélag. En við vitum, við þurfum allavega sko í mínum hugum sem sálfræðingur sem að hérna, fórstöfum að þjónustuteymisins, þá er það að bara, núna er markmið að grípa Grindvíkingana. Og bara hérna, stuðla þeirra velferð. Já, af því að já. Tíminn í þessu samhengi er mjög opin, það veit engin neitt. Nei, einmitt, já. Sko, Magnús, þú og þín kona, þið eruð ekki einum það að vilja bara vera áfram í bænum og nú veltið þið fyrir mér þið sem eru þessara skoðunar sem að vantreystið stjórnvöldum og jarðfræðingum og viljið fá að taka ykkar ákvarðanir sjálfstæðir Íslendingar standið þið saman sem hópur? Sko við höfum reynt það sko. Já. En það er bara sko fólk er í vinnu og svo líður tíminn sko. Já. Ótrúlega rætt. En ég vil koma að sko sem þau voru að tala fólk sko. Pappi búin að hafa 2 símtöl síðan 10. nóvember á Grindavíkurbæ. 86 ára. Það er sko verið að búlast á Grindvíkingum alla daga. Og nýjustu fréttir að... Hvers konar símtöl voru útskýra? Í hverju er sko, ofbeltið falið? Sko, símtölum voru bara til að athuga hver staðan á honum væri, sko. Já. 2 símtöl, 86 ára gamla, sko, frá Grindavíkurbæ. En nú skil ég ekki, hvað er að því að það sé hringt í hann? Það er ekkit að því, ég er að segja það er einungis... Kona mín var að benda mér þetta, ég tala oft svona, veist, ég þarf að útskýra þetta betur. Myndir vilja, ég skal útskýra þetta betur. Fleiri sem. Já, þannig að þú ert raunverulega að benda á það að hann sem fullorðin maður í þessu samfélagi sæti vanrækslu. Já, þessi aldrei. Tvö samtöl séu bara... Tvö símtöl frá 10. nóvember, sko. Halló er ykkur heima. Já, ég get alveg tekið undir sko, það. Það er náttúrulega er alltaf hætta að einstæðingar og gamalt fólk gleymist í svona aðstæðum. Já, ég veit það, en mér finnst þetta, sko, og ég veit bara fullt af gömlu fólki og Grindavík, því líður alveg ömurlega, sko. Já, og við vitum það bara að gömlu fólki á Íslandi líður oft ekkert voðalega vel, sérstaklega því fólki sem er komið inn á stofnanir og svo framveist, þetta er svona meinsemd í okkar samfélagi að hugsa ekki vel um elsta fólkið. Já, en að taka fólk til þeim sem var á ílið, setja þið einhverja kompu. Já. Ég veit bara fólk þaðan sem að Óskaris heitast og komast bara við í það. Já, það er nú eitt, eldra fólk í Grindavík var flutt, já, bara víða land, ekki satt. Jú, það eru þetta alveg kannski eitthvað sem að, þú veist, og þetta er hérna, auðvitað, hérna, líka, við deilum þessar áhyggju í þjónustuteymi, bara varandi eldriborgarana og hérna og viljum og það er eins og hérna kannski maður hugsa húsnæðismál Grindvíkinga sem hafa, það er mikið áunist í húsnæðismálum Grindvíkinga og þú veist það hefur verið hérna bæði uppkaupin og það eru ýmis úrræði eins og hérna sem hafa komið inn, það eru hérna stuðningur við húsalegu og við höfum þjónustuteyminu verið að styðja við að finna húsnæði fyrir Grindvíkinga. En við höfum áhyggjur af þú veist eldri borgurum af því að við höfum áhyggjur líka að einstæðingum og pörum, þessi minni fjölskyldu einingum, þá bæði varðandi húsnæði að þetta, og það er verið að vinna, við erum að vinna áætlun núna til þess að reyna að tryggja húsnæðismál þeirra og einmitt eldri borgari Grindavík hafa líka húst, þeirra raddir, af því að það er svo mikilvægt að hlusta á raddir Grindvíkinga og hvað vilja, þau vilja að þau svolítið verið saman og hérna, þetta er auðvitað samheldið samfélag og það er auðvitað sko, eitthvað sem við viljum sjá að við erum að vinna því núna á kortleikjastöðuna til þess að mögulega hvort að það þurfi að kaupa einhvers konar smá hýsi einingarhús eða eitthvað sem að við getum einhvern veginn fundið stað þar sem þau
vonandi geta fengið að vera þau sem vilja sameina þau já, þau já. Vilja vera þú veist, í okkar samtölum við eldriborgara þá vilja þau vera saman stór hluti af þeim og svo eins og þetta að varandi samtölin og símtölin að þetta eru auðvitað eitthvað sem þarf að fara í og einhvern veginn að fara svolítið, hvað maður segja, að við tegjum okkur til fólksins og sérstaklega eldriborgara og ég held að segja mitt að því að sko, yngra fólk er meira þessi, þú veist, það er bara þessi líka kynslóðamunur að þau sækja meira eftir stuðningnum. Bera sig eftir björginni. Og við þurfum svolítið svona, og það er það sem að, það er þetta, við þurfum svolítið eins og þjónustuteymið að tegja okkur út til fólksins og sérstaklega höfum tala um þetta með eldri borgarna, að bara einhvern veginn að við þurfum einhvern veginn jafnvel bara að fara til þeirra, þar sem þeir eru staddir til þess að veita þjónustu. Það er líka eitthvað í félagsfræðingnum í mér sem segir mér að íbúar Grindavíkur séu kannski ólíklegri heldur en sumir aðrir hópar til þess að vilja til þess að biðja hjálp. Við vitum að þetta er sjálfstætt fólk með háar tekjur töluvert mikið frumkvæði, nýsköpun og kraft og allt það. Er þetta ekki samt svolítið tvískipt samfélag? Þar að segja annars vegar mjög velstætt fólk og svo fólk sem er svona kannski með tekjur undir meðalagi. Já, núna er bara veitir það ekki. Nú er gott að hafa þau til að svara því. Það er svona svo hugmynd sem ég hef haft Grindavík. Er það vitleysa hjá mér? Ég tek undir þetta. Grindvíkingar eru óbáslega duglegt fólk. Það eru óbáslega mikil segla í Grindvíkingum og í þessum aðstæðum þá hefur bara verið ótrúlegt að fylgjast með hvernig þau hafa einhvern veginn tæklað þessar hluti. Já, það þurfti En það eru þetta, jú, samfélagið eru þetta bara eins og flest öll samfélagi eru bara fjölbreytileikinn og í svona, þetta eru kringu 20-24% Grindvíkinga eru íbúar erlendum uppruna og við þurfum þetta líka með þetta huga vel að þeim hópi af því að þau erfiðara með einhvern veginn að fá upplýsingarnar og það þarf þetta, og það eru þetta fólk sem að þarf að, veist, og það eru þetta eins og þjónustuteymi sem að núna hefur tiltölulega, eins og segir, nýlega hafi störf og við erum svolítið að tegja ykkur til fólksins og erum með mitt í þessum tölum og orðum að hringja í þetta fólk og þú veist, við þurfum þetta eins og það er svo mikilvægt að tegja sér til fólksins, að við setjum ekki bara býðum eftir að eitthvað neina, já, ef þau þurfa hjálp þá bara hringja þau, það er, En það sem þú ert að lýsa, Magnús, þetta er kannski svona tvöfalt. Bæði það að kannski eldra fólk eins og í tilfelli föðins finnur fyrir einhvers konar vanrækslu, það er lítið haft samband, lítið spurt um bara líðan hans eða hvað hann vil gera og svo framvegis og svo þegar að yfirvöld mæta á staðinn þá er það með svona kannski offorsi eða ekki nægilega mikill í nærgætni skulum við segja, þannig að þá fer þetta öfugt ofan í fólki það er alveg skiljanlegt, það er svona einhvern misræmið þarna á milli sko, algjört. En ég manu ég alltaf að bæta við sko, en alltaf búið að fara alveg hróðalega með Grindvíkinga sko og eitt núna, það er fólk sem að, er búið að selja Þórkötlu og var með þá von í brosti að bara leigja svo í beinum framhaldi. Það hefði komið snurðað að það, sko. Erum við Grindvíkinga ekki búin að sko gangi gegnum nóg, sko? Býtu, nennir að útskýra þetta aðeins betur. Já. Það er svoleiðist. Fólk sem er búið að selja Þórkötlu. Já. Ég var bara að tala við síðast við fólk í gær sem að blótar ég að vera búið að fara í það gegnum það ferli. Þegar það verðist líka á borðinu núna, það sé einhver tregð að fólk fáið í húsin leið. Sko. Fólk ætlaði bara búa sko, áfram í húsunum. Hafa bara sín húsgögn og allt inn í húsunum og bara... Og leigjaðu. Og leigjaðu og búi í Grindavík. Býða kannski ykkur tíma núna með hana og sjá til, kannski fram á næsta ári eða eitthvað. Og vera þá bara í ykkur öðru úræði á meðan, sko. Er ekki búið að reyna nóg okkur sko. Þetta er alveg svona hefur þetta allt gengið sko ég skil þetta ennþá ekki Þórkatla var félagi sem kaupir upp húsin og svo ætlaði fólk eftir að vera búið að selja Þórkatlu samt sem áður að leigja út húsin nei. Ætlaði að leigja húsin til að bú í þeim já ég skil ég að leigja af sjálfu sér já. Og til að fá að bú í þeim áfram já. Þetta eru þung spori ég er bara vorkinum fullt af fólki
Ég er alltaf, sko... En nú náttúrulega komin upp þessi óvissa aftur eins og Björn var að benda á þessi tilmælum það að það sé ótryggt að vera í bænum eins og sakir standa. Þú, ja, þú ert ekki hættur. Steinu Nólína, sko við eigum að vera frjálsir íslendingar. Algjörlega, ja, en ekki, ég vil heldur ekki að renni verði hraun, Magnús, þó ég þekki ég lítið. Nei, ég bjarga mig sjálfur. Ég bjarga mig alls sjálfur. Það vona ég að þú gerir, já, já. Og við erum átt okkur á því, 10. nóvember voru langt flesti grindingar farnir. Fólk hugsar sér sjálf. Já, já. En Magnús, það þurfti ekki að ríma um örfáa. Nei, nei. En Magnús, mér langar að spyrja þið út í eitt, því að þetta er það sem að sumir í harfisindamenn nefna. Já. Og þetta er það sem að sumir í hópi opinbera starfsmanna nefna að bussi frá því hvort þú trúir því að gos geti komið upp í sprungum innan Grindavíkur eða rétt við varnagarðana, svoleiðis eða ekki þá er líka verið bent á það að hérna, það sé raunni búið að holufylla leiðina fyrir hraunið já, sem kemur upp já. Við Sundhnúka gígaröð og nú sé, nú sé leið hraunsins miklu greiðari heldur en okkur sem hafi verið já. Það sé engar fyrirstöðu lengur það bara spýtist áfram hraðar og hraðar veltur á þykkt þess sjálfsögðu en þetta sé ný ógn fyrir fólkið í Grindavík til dæmis bara ef það fer að gjósa í nótt og þú ert steinsóandi klukkan 3 í nótt þegar byrjar að gjósa hvað hérna Hvað segirðu við þessu? Ég ætla bara að vitni því Þorvald, sko. Þorvald Þórðarsson, já. Hann nefni það nú bara, það sé nú bara komin tíma á einhver að þessu fólki inn á viðurstofu fari frá tölvuskjánum, sko, og fari á vettvang. Það er aðeins ágreinings, það er smá ágreiningur á milli jarðvísindamanna. En er þetta samt ekki, sko, það all drjúgur hlut til dæmis vísindamanna veðurstofunar hefur viðrað áhyggjur af þessu. Já, sko. Læstu bara á það? Já, ég er búin að vera, sko, ég held að vera eitt gos sem kom sem að var búið þegar við vorum ekki heima, sko. En í síðasta gosi, þá, sko, ég ætla að segja að hann komst ekki að, sko, með það. Það var í fyrsta skipti svona sem með leist ekki alveg á þetta, sko. Við fylgjumst með og þá bara fóru við sko. Því ég hef aldrei séð sko, raun fara með þvílíkum látum sko. En við hérna kíktum á það samt sko. Áður við fórum út En sko er þetta ekki bara hrein logik að hraunströmmur sem fer eftir landslægi sem búið að sletta og fylla upp hann hlýtur að vera hraðari heldur en hrauntungunar er alltaf að fara niður einhverja holur og einhver sprungur sem að núna var þarna fullar er það ekki bara að versta sko, fyrstu endilega komið heim svo þegar síðasta hraun sko það fór út fyrir hraunin sem að komið áður og þetta Já, það er ekki alveg að þetta útskýra þetta. Þyrftu að koma að sjá þetta? En ég held að það eina sem við vitum fyrir víst að enginn veit nákvæmlega hvernig jörðin mun haga sér. og það er kannski þess vegna sem að stjórnvöld taka afdrifaríkar ákvarðanir og gefa út tilvísanir vegna þess að það er þeirra skylda að koma í veg fyrir stórslys þó þau vit ekki hvort að muni verða á þann veg eða ekki. Þannig að þetta er ekki bara forræðishyggja, þetta er líka bara heilbrigð skynsemi, finnst mér. Já, ég bara vil hafa hana fyrir mig, sko. Já. Ég er ekki, vil ekki að stjórnvöld, sko, ráði mínu náttstað frá aðtilöga, sko. En þarna eru stjórnvöld að reyna að vera bara svona eins og skynsamt foreldri sem að vil leiða barni við götu. Myndurðu búa bara, núna inn í Grindavík ef að þú verir með lítil börn? Já. Þú verður hverki bangi með það? Nei, ok. Það er bara, ég heiti lítinn strákat á honum. En hvernig er það, er einhver sko, er einhver hömlur á því hvort þú meir vera með lítil börn? Ég vel að fá að svara þessu. Mm-hmm. Já. Að því ég fekk texta skilaboð á dögunum. Þar sem að það var líst fyrir með hvernig komin var fram við barnafólk. Það er ekki mörg börn í Grindavík sko. En það var bara í hótunarformi, sko. Frá lögreglu yfirvöldum þá eða? Nei. Ok, en þú ert kannski með eitthvað sjónarhorn á þetta? Já, ég veit að sterka skoðanur þessu og, okay. og hérna mér veit að, sko,
börn, sko, ég svona brenn fyrir sérst, velferð barna og hérna sko það eru þetta eitt að fólk taki ákvörðun fyrir sjálft sig, þú veist, hvar það vill hérna vera með búsetu eða hvort þú velur að vera á, á hættusvæði sem fullorðinn einstaklingur en í mínum huga er það bara sko að, að hérna fullorðnir einstaklingar geta ekki tekið í mínum huga ákvörðunum að, að vera með börnin sín inn á hættusvæði hérna lögreglustjóri hefur nú rætt um það þarna á Suðurnesjum og, og ítrekkað bent á það að, að þetta sé ekki staður fyrir börn og, og, og hérna og það er bara þannig að það eru barnaverndarlög í landinu sem, a, sem að hérna segja til um það að, að hérna foreldrum, þau, þau þurfum að tryggja velferð barnana sinna og, og, hérna, og þau verða auðvitað að stölu öryggjera. Og í mínum huga sem sko sálfræðingur og, og ég hef nú starfað hérna sérst ég félsins og fræðslu segir Grindavíkurbæjar þá, þá hérna bara sé ég ekki eins og staðin er núna að þessi staður fyrir börn og, og þú ættu ekki að vera inn í Grindavík núna. Ég, bara það mín skoðun sko. Já, já. Eru mörg börn búsett í Grindavík? Nei, ég held að sé ekki mörg börn búsett í Grindavík eins og staðinu núna. Ég hérna að við allum að við sérst, höfum ekki hýrt af mörgum börnum þar en ég er svo sem kannski auðvitað höfum við ekki einhverjar nákvæmar ítalegar tölur hvort það séðna 5 börn eða 10 börn, ég veit ekki. Ég er bara þú er kannski einhverjar frekar upplýsingar það. Já, ég geti trú að vera kannski Það eru örgulega ekki mörg, sko. Nei, þrjú kannski. Já. Ég hitti reyndar eitt gutta í Grindavík. En svo er líka bara þessi gasmengun sem að, þú veist, þessi hætta á því. Já. Því að við vitum þetta ekki, þú veist, það er líka hvaða áhrif hefur þetta til lengri tíma fyrir börn að verða fyrir einhver svona, einhverju mengun á þessu tagi. Já, eða eldra fólk, já, eða við kemlungu og... Já, já, þú veist, þannig að, þú veist, áhættan, sko, að setja börnin sín í þessa áhættu finnst mér ekki ásætanlegt. Og hérna, með engu móti bara, ég bara segja það. Já. Pappi galið nú fyrirvendir reykingamaður, sko. Já. Ég, og það er, sko, ég fundi líkt í Grindavík, sko, en það er fáranlega lítil með að við hvað er búið að ganga á þarna, sko, raun í kringum bæinn. Já. Ég tók eftir því opinberu umræðu, ég nú búin að vera lengi í hérna fréttamenn, sko, fjölmiðlun. Þessi er bara 40 ár. Og ég tók eftir því svona 15-20 árum að hérna samfélagi breyttist og forræðishyggja varð óbóðslega neikvætt og vont orð. Og bara öll forræðishyggja fyrir svona, já, 15-20 árum, þá breyttist sko, hérna, skilningur þjóðarinnar á þessu orði. Forræðishyggja hafiði verið það sem að þú ert svolítið að tala um að stundum þarf bara að taka ákvarðanir fyrir... Hétið þetta ekki bara fyrirhyggja? Fyrir hópfólks. Nei, þetta hafi bara... heitið forræðishyggja nokkuð lengi í fréttandi en maður áttaði sig þarna á því fyrir 15-20 árum að það var eitthvað sem var eitur í beinum Íslendinga ekki síst þeirra sem sækja sjóin kjósa sjálfstæðisflokkin og hérna vilja hafa þetta allt í sinni eigin hendi að hérna getur verið að sko við séum bara komin líka alveg einstaklega langt frá þeirri hugmynd að stundum sé velferð okkar bara best borgið af hálfu hins opinbera og við verðum bara að sleppa og treysta og trúa eins og í þessu máli bara vegna ég meina það náttúrulega aukinn einstaklingshyggja í samfélaginu líka og við bara trúum einhvern veginn ekki á þessi kerfi, við trúum ekki á það að ríkinu beri að hafa vit fyrir okkur með okkur stór spurning, ég veit það Já, eða kannski svona, að ríki geti haft vit fyrir okkur Já hafi rétt til þess. Þú ert að við fengja rétt ríkisins til þess að... Já, ég bara... Ég vil ráða mig sjálfur. Já, en kann að vera að þetta flæki málið enn? Já, það þú veist, kann að vera að gera það en ég veit að, eins og segi, bara þetta, hérna sko, mér finnst alveg ljóst að, þú veist, þessu, bara maður hugsar um þessu, þú veist, eins og að því fyrir að afvíka aftur á sem er börnin sem er mjög svo umhugaðum að þar líti ég ekki svo á að það sé einhver sko, úst, þetta auðvitað er þetta forræðis ekki, en þetta er bara, þarna erum við bara svolítið að tala um, sko, við erum bara með þetta í mínum huga bara bundið í lögum, að þarna, þú veist, að hérna, foreldrar, hérna, setja ekki börnin sín hættu, hérna, en svo þetta, ég veit ekki, svona eins og kannski, hérna, lögreglustjórnarsöðinu sem talar um að fólk kannski geti verið í, þú veist, þeir sem það kjósa geta verið í bænum, en hérna, en það eru þetta, þegar nærdir eigur eins og núna, þá er þetta bara orðið
Já, ég veit ekki hvernig þú horfir á þetta. Þetta bara orðið í mínum huga hérna, að storka. Ég get bara sagt þér mínar áhyggjur. Sko. Mínar áhyggjur, stæðast áhyggjur núna, sitandi hérna í Reykjavík, er það hvort að verið lokað á mig að fara heim. Sko. Ef að fara að gjósa núna eftir. Það eru mínar stæðast áhyggjur. Já. Ég búin að vera í öllum gósanum. Mínar stærstu áhyggjur eru núna að þú komist út úr Grindavík fara að gjósa. Mm. Já. Ha. Já. Sem ég vona sannarlega þú gerir, sko. Ég elska hvað þú þrjóskur, sko. Þetta er ekki þrjóska. Ha. Þetta er ekki þrjóska. Jú, þú erum ekki þrjóska. Þetta er þetta pínlítil þrjóska. Þú ert tilbúin að mæta örlugunum hver sem þau verða. Og taka þá kassan og bregðast við, bara eftir eigin hyggjuviti og skynsemi. Þetta er þetta pínu þrjóska. Þeir eru nálinna. Ég bý í Grindavík. Ég er búin að búa alla daga sem ég mátt í Grindavík. Mm-hmm. Ég ekki þora að sko, fara burt í frí, mm-hmm. sko, upp á það að fá ekki að koma heim aftur. Sko. Þannig ég læta bara, veist, ef þetta verður áfram. Nú ertu að fara það að taka of mikið tolla. Ég held þú eftir að skella þér í frí. Ég held þú eftir að skella þér í frí. Maður eins og þú, sem að alltaf að treysta á eigið hyggjuvit, á sjálfsögðu, að bara lefa sér að fara í frí og treysta því að allt verði í lagi þegar þú kemur tilbaka. Ef þú trúir því raunverulega svo sé, þá ertu frjáls maður. Þá ertu ekki frjáls maður. Ef þú ert núna bara bundin yfir þessu heima, vertu þá frjáls maður. Farðu í frí og treystu því allt verði í lagi þegar kemur tilbaka. Steinnólin, ert þú borgarbarn? Nei, ég er svona blanda borgarbarni og sveitastelpu, sko. Ég var öll sumur í sveit norður í landi og svo er ég náttúrulega alinn upp í Reykjavík og veitum það. Ég er grindvíkingur. Já. Ég hafði hugsað mér að berjast fyrir bænum til síðasta blóðdropa, sko. Af því mér finnst alveg... En eru kraftaðirinn ekki upplæðir einhver starf annars þar á landinu líka? Nei. Af hverju? Nei, ég ætla að standa vörðum Grindavík. Ok. Já. Og ég, sko... Já, ég ætla bara að standa vörðum Grindavík. Og mættu fleiri gera það. Þú nefndir, Magnús, áður en við settumst hér inn í þetta myndver, þá nefndir þau að sagan sem fjölmiðlar hefðu sagt af þessum viðburðum, þú vildir meina að hún væri hlutdreg, hún væri stjórnvöldum einhverju leiti í hag. Þú varst að nefna að sko blaðamenn borgarlegra miðla, þeir kannski hringja í ykkur íbúana og þú vildir meina að það væri bara haft það eftir þér sem að hentaði sögunni sem Ísland vildi segja, sem væri svo að það eru mjög alvarlegir atburður í gangi en stjórnvöldum gengur mjög vel að glíma við þá og það er ekkert að óttast og þetta gengur allt saman vel. Þú stendur við þetta? Stendur við þetta? Já, bara fjölmiðlar eru bara þannig að þeir sko, bara maður les fyrirsagnina sko. Maður les fyrirsagnina og svo er ekkert innihald. Það er bara svo þess. Það er bara klikkið sem þeir vilja fá. Það er svona að sagði ég líka við aðan sko, ég veit ekki hvernig viðskiptamódelið og ykkur er þið bjóði manni svo mér í settið sko. Vegna þess að þú ert með þvergirðingslega skoðanir. Já, það er bara kallaði hvað sem er, sko. Mm. En það er bara, ég ætla að segja bara einu sinni en það er ekki hættulegt að vera í Grindavík. Það er ekki búið að vera hættulegt ennþá. Þá er heldur ekki hættulegt fyrir þið að fara í frí. Nei, alls ekki. Bláðum að fangu þarna. Ég veit það. Ertu frjálsmaður eða ertu ekki frjálsmaður, sko? Já, ég vil vera frjálsmaður, þess vegna vil ég berjast fyrir frelsi grindvíkinga og við eigum ekki þurfa að fara í gegnum lokunarporta, gefandi nafn og kennitölu. Og lenda stundum ykkur... Hvað meinar ykkur um það? Hvað gerir það ykkur að svara því? Stein Nólin, þú myndir ekki nenn að vera að fara heim til þín hverjum degi og þurfa alltaf að gefa nafn og kennitölu. Trúðu mér. Þetta er ekki persónun, Jósten. Þetta er svo lögreglan viti hvort ég er inn í bænum eða ekki ef eitthvað kemur upp á. Þetta er fyrirhyggja. Þetta er ekki að mínum mati afskiptasemi. Þetta er bara, við viljum vita hverjir eru þarna. Mér munur ekkit að gefa upp kennitölu að mér er alveg samótt ykkur viti hvar ég er. Ég er alveg viss um það. Ef þú verður í þessum afstæðum, þá er ekki til í þetta. Já, ég myndi náttúrulega eins og þú ekki þora að vera inn í Grindavík núna. Ég myndi ekki þora það. Nei, það er að þú hefur ekki verið það. Nei, ég bara,
Ég er einhvern veginn myndi meta þannig, meða við það hvað jarðfræðingarnar okkar, sérfræðingarnar meta stöðun alvarlega. Steinnólina, þú ert að ég fara... treysti þeim betur, heldur en mínu hikiviti, þó ég treysti sjálfur mér oft til ótrúlegustu hluta. Steinnólina, þú svolítið að fara skoðdalaus út á svelli núna. Ok. Þú getur ekki með nokkru móti að vera þar sem þú ert ekki grindvíkingur. Og hefur ekki búið þarna. Ég er ósammála, ég ætla að segja þér af hverju. Nei. Vegna þess að hver einasta manneskja hefur sko fulltök á því að setja sig í spor annara. Þó að ég sé ekki grindvíkingur, þá get ég vel ímynda mér já. Sem manneskja hvernig það að vera í þínum aðstæðum. Ég er sammála því, þú getur ímyndað þetta. Já. En þú veist það ekki. Ég veit ýmislegt það, vegna þess að ég hef átt fjölskyldu, ég hef átt börn eins og þú og ég hef líka, mér langaði að tala þess að mynda með fyrirvikina, vegna þess að ég átti börn í skóla í Kaliforníu og mér var svo sérkennilegt að hafa upplifað það í fyrsta skipti í Bandaríkjunum að setja börn í skóla og þurfa að koma með sko jarðskjálfta kitt með hverju einasta barni og ég sagði, aldrei hefur þetta verið upp á teiningnum á Íslandi. Og ég sagði, af hverju ekki? Og það með hverju einasta barni og fjara barna móðir þurfti að vera sko bakpoki með hérna ljósitum á öllum skilríkjum, með þurrmat, með auka fötum, auka skóm og auka útifatnaði, öllum upplýsingum hérna, hvað ég var að segja, bólusetningar og meðöl og auka meðöl fyrir börn í þeim tilfellum sem það þátti að halda. Og þetta bara geymt í skólanum. Og ég hugsaði, aldrei á öllum þessum jarðskjálftarsvæðum á Íslandi, af hverju hefur þetta ekki bara fyrir löngu verðin í íslenskum skólalögum að þetta sé svona þegar hefðu óvænt að gerist, snjóflóðið eitthvað, af hverju erum við ekki bara, af hverju ekki inn í prógramin okkar, einhvern svona, einhver viðbræðsár á öllum, við snjóflóðum, eldgosum, vegna þess að ég meina við búum á landi sem sannarlega, sko, þar sem við glímum við brjálæðislega náttúruöfl sko. Þetta er mjög áhugaverð saga sem út að segja finnst mér og náttúrulega leiðir hugana því að okkar hugsun sem er í að bregðast við en að fyrirbyggja já, emmitt og Magnús, mér er svo gaman að tala við þig ég vil bara ekki að koma neitt fyrir þig bara þannig að það sé sagt sko, ég hef gert margt hættulegt sko, og hættulega veldunum búið hérna En ég ætla að minna ykkur á það að fólk býr norðar á ströndum og fólk býr í Mjóafirði til þess. Já, já. Það er enga vegsamgöngur og ekkert, sko. Mér langar fólk líka að segja... Fólk býr við alls konar aðstæð. Mér langar líka að segja eitt. Að hérna, ég stúderaði einu sinni fjölmiðla umræðina í Mjóasett á Kröflualda tímabilinu. Og ég fletti upp viðtölum við bændur og konur og kalla sem unni einhverjum versmiðum og ein versmiðan hét Léttsteipan þar var framleittur hólsteinn það var komin hver inn á versmiðju gólfinu bara opin hver það sást ekkert fyrir brennisteini og gufum þær voru svo hættulegar gufurnar inn í versmiðunni í sumum hotnum að fólk loknaðist út af eða bara stoppaði í 15-20 sekund gólfið var svo heitt að þú þurftir að hlaupa það annars bara bráðnaði sólin í stífilinni og það komu blaðamenn frá Reykjavík og kortlöðu þessar sögur og hérna skrifuðu bara fyrirsagnir sem bentu til þess að menn væru sturlaðir þeir væru bara geðveikir að vera að vinna við þessar aðstæðir svo menn eftir viðtali við einn mann sem var verkstjóri í Léttsteipinni Hallgrímur hétan Jónasson og það kemur blaðamaður og hann ræði við hann og spyr, hvað eru það að gera hérna? Ég meina, ef það fær að gjósa núna sko, þarna hafði komið raun upp úr borhólu einhverja 200 metra frá Léttsteipinni þar sem hún stóð. Raun upp úr borhólu. Já, já. Og hérna, og hann spyrir hvað eru það að pæla, hver eru það að vinna í þessum aðstæðum? Þetta er augljóslega að þessi versmiða er hættulegasti staður í heimi á enginn að koma nálægt henni. En þá sagði hann bara Það er allstaðar hættur, hvar sem að það fer. Og það minnir mig svolítið að þinn málflutning. Ég var að segja það. Mér finnst þetta svo, sko, maðurinn var augljóslega náttúrulega komin út á einhverja ystunöf, er það ekki, í afneitun.
En hann bar, ég ekki að segja að þú sér það, en hann bar þessu bara við, það allstaðar hættur, hvar sem maður fer. Og mér finnst þetta rosalegt að skoða þessar frásagnir. Já, já, og þú veist, ég náttúrulega, ég ekki að segja það að maður að gefa sér hræðslun og valda, því þá þetta getur maður ekki lifa lífinu, skilur, en, það er mjög mikilvægt. Sko. Milli, maður að finna millistíð þannig. En hérna, Magnús, ef að, hérna, ef þú þarft nú að flýja með litlum fyrirvara. Já. Þá ég með gestaherbergi. og ég býð út gætum ekki við, ég heyri það við gætum ekki við. Veistu það við gætum það víst. og þá svæfið þú ekkert. Jó, herði, ég ætla að segja þér og ég nefnilega býð við sjóin, þannig að þetta væri doldið eins og þú værir áfram í Grindavík. Já, það yndislegt að heyri sjónum. Já, það náttúrulega bara best, sko. Já. Og ég skil þetta vel, sko. Ég byrja á göngutúr neður að sjó í morgun. Já. Mm. En ef að fá kannski þig, Jóhanna Lilja, forstöðumaður þessa þjónustutími, skriðvíkinga sem að hérna er að störfum, ef kannski fáið til þess að klára þennan þátt með okkur, með því að þú svona lýsir því aðeins fyrir okkur, hvaða vinna er helst framundan og svona hvað tíma þetta gæti tekið að halda fast utanum Grindvíkinga og veit að þá áfalla hjálp sem þarf að gera. Hvernig svona eru plön ykkar? Já. Jú, við erum auðvitað sko, það sem við erum að vinna í núna, það eru auðvitað eins og við koma að sinna á þann og þú veist, það er alltaf fólk sem leitar til okkur, sko, Grindvíkingar eru að hafa samband að leita til okkur vegna ýmissamála. Og við erum auðvitað núna sko okkur hugleikið, akkurat þessum tímum er við að okkur hugleikið að tryggja örugga búsetu Grindvíkinga, allra Grindvíkinga. Og það er þetta við, þú veist, það var að gerði húsnæðiskönnun sem sagt, hérna, meðal Grindvíkinga sem var gerði í maí og júní og við erum að vinna úr henni. Þannig að við erum að gera áætlun eins og ég sagði áðan bara svona aðeins að þú veist, það er náttúrulega grunnur alls þar að vera með öruggt hús. Sko. Er engin á vergangi sem stendur? Er engin á vergangi sem stendur? Sko, ég skrifaði frétt fyrir nokkrum mánuðum að fólk, einhver byggi hesthúsi. Já, þú veist, það er alveg fólk sem býr ennþá við unnandi aðstæður. Já. Og við erum að hringja í allt þetta fólk og þurfum og erum hreinlega að bjóða fram aðstoð til þess að styðja við þau í þessum málum. Og það eru einhverjir sem eru ennþá inn á ættingjum sínum. Já. Og hérna, og þetta er eins og við komin á, en þetta er ofta þessir minni fjölskyldreiningar. Það eru einmitt, þú veist, eldri borgarar, það eru pör og einstæðingar. En svo þetta, hérna, hjá teiminu að þá erum við líka að þarna, við erum við erum að setja alveg hérna fullt afl núna í það að tryggja skólagöngu, grunnskólagöngu og leikskólagöngu barna, grindiska barna og það að þarna aðstoða fólk að koma börnum í skólan því að börnum grindvíkingar með lögheimili í Grindavík og eru kannski hérna vilja að barni sitt fari eru kannski komið með ákveðin stað þar sem þú ætla sér að vera en eru kannski vilja barnið sitt fara í Reykjanesbæ í skóla því að það er huga að kaupa sér kannski mögulega eign í Reykjanesbæ en er samt búsett í Hafnarfirði. Þetta er mjög flókin stað einhvern veginn að finna út úr og við erum svolítið að styðja við Grindvíkinga í þessu og við, svo ég segi það nú að vorst, við vorum þessu húsnæðskönnun hún einmitt gefur okkur ákveðna vísbendingar einmitt að það svona meðaltalir Grindvíkingar á síðustu mánuðum hafa þeir verið að flytja svona 4-6 sinnum og þá segir okkur að það er einhverjum sem eru búin að flytja 10 sinnum og hérna og börn er búin að skipta skóla kannski 4 sinnum þannig að við þurfum einhvern veginn svolítið að það þarf að vera þessi stöðuleiki og svo er það hérna sem er mér svo hugleiki sem sálfrængi að það er sálrænt stöðningur. Og við vitum að þarna sko nátt sko að maður skoða bara fræðina þú veist rannsóknir og hérna afleiðingar náttúruhamfara á líðan fólks að það er alveg þriðjungur fólks sem að hérna sýnir klínísk einkenni kvíða þunglyndis jafnvel áfallastreituröskunar í framhaldi af hamförum kindur undir alkóhólisma hafa ekki svolítið stuðning hvert að öðru börnin jú. Er það ekki svolítið mikilvægt í þessu öllu jú, að þau vinni saman og þau séu sett saman í að ræðum þetta jú og það var auðvitað þetta sem að kannski við vorum að með safnskóla til að byrja með fyrir þá sem þess völdu það og ósku eftir því að þá voru börnin saman og við erum auðvitað líka núna við vitum að Grindvíkingar eru að hópa sig saman það eru, hérna, þau eru að flytja á ákveðna staði svolítið saman og börnin eru að fara og við erum að fá beinir til okkar sem fólk eru að býða mér því að ágústum Gunna hérna, og vinkonina Sigga, þú veist, þær eru bara Reykjanesbæ, þær eru að fara þennan skóla, getið þið hjálpa okkur þó svo þær búi ekki í sama hverfi skóla. Það eru þetta mjög mikilvægt og hérna,
Og, svona jafningar stuðningur. Svona já, og við erum auðvitað svona að skoða það líka. Það er þessi samheldni og það eru þessi jafningar stuðningur og ég tala bara eins og við, með grindvíkinga, þú veist, eins og þú komst inn á einu upphafi. Það er einmitt þetta, að tala um hlutina, að ræða um hvernig, í hverju, þú veist, þú hefur lent og svona, þú veist, að hérna, og tala við börnin sín. Við erum komin frá því að vera með þessa hérna að láta eins og það sé ekki gerast. Já. Láta eins og börn séu best. Já. Gengt í bakherbergi. En svo langar mig samt að segja með það að þú veist svo geta þú veist grindvíkingar þú veist við erum svolti við erum að leggja upp með bara það eru þeir geta bara haft samband við þjónustu sem teymi geta panta sig bara viðtal hjá einhverum ráðgjafa okkur. Já. Og hérna þú veist við reynum bara einhvern að finna út úr því hvað myndi það taka stuttan tíma fyrir mig sem einstaklingar hringja í þig og ykkur og segja heyrðu mér líður mjög illa út af þessum viðbrögðum. Værir komin manneskja til að tala við mig og tvekja vegna? Já, við erum að leggja upp með það já. Við erum bara búin að gera samninga við hérna sérfræðinga sem að hérna sérhæfa sig í að vinna úr áföllum fólks með fólki sem hefur lent í áföllum og við erum með bara alveg marga sérfræðinga okkar snærum. Þannig við svolítið þú veist við bara tökum við að fólk hefur samband og tengjum við sérfræðinga og En hvar eru þið aðallega? Sko af því að ég heyrði þar alltaf að sveitarfélagin svo Ölfus allmargir var að fara þangað. Við vitum náttúrulega að það talaði Grindavíkur áhrifin í því að ýta upp fasteignaverði á höfuðborgarsvæðinu. Hvert sækja grindvíkingar helst sínast? Já. Sko grindvíkingar eru að sækja svona á höfuðborgarsvæðið. Það eru náttúrulega flestir þar og það eru þetta Reykjanes bara Vogar. Þar sem eru hérna svo, þú veist kannski stærsti hópurinn hefur leitað þangað svo það Hafnarfjörður, Kópavogur. Og það eru kannski enn samt færri þarna í Árborg og Selfossi en það er töluvert margir sem að sótt í Þorlákshöfn. Já, samkvæmt nýjum tölum þá eru sko 45% af þeim sem hafa flutt lögheimili skráð á höfuðborgarsvæðinu, 39% á Suðurnesjum og 10% á Suðurlandi. Já. Þannig þetta er svona alveg hérna, þetta er, þú veist, Grindvíkingar eru ekkert fara langt frá Grindavík sko. Nei, það er ætti að rást. Herri, ég verð að spyrja Magnús eina lokum. Ok. Ef við erum í spennumynd, já. Ef við erum að leika í spennumynd ég og þú og þú ert ekki búin að selja húsið þitt, þú átt húsið þitt. Nú gerist þið agalegasta, það fer, þið þurfið að yfirgefa með hraði og við skulum gefa okkur það að þið bara komist í burtu frá bænum. Húsið ykkar fer undir hraun, segjum sem svo, búum þið til þá sviðsmynd. Hvar standið þið lagalega ef það gerist, ef að þið hafið ekki þegið neitt af þeim úrræðum, kannski misgóðu úrræðum sem eru í bóði, ef þið hafið ekki þegið neitt af þeim úrræðum með að selja eignið þessna, hvar standið þið ef það versta gerist? Við myndum standa illa þegar við vorum nýbúin að byggja við húsið, taka allt í gegn. Ættu þið rétt á einhverju? Já, við ættum þá rétt á sko, brunabótamati sem að var fyrir 10. nóvember. Já. Það sem er náttúrulega galið, algjörn bull. Sko. En það væri staðan, það væri staðan. Ef að þið versta gerist. Já. Samt á í húsum mitt í Grindavík. Já, ég skil. Já. Heyrðu, þetta búið að vera frábært að tala við ykkur bæði. Já, ég vil fá að þakka ykkur fyrir að þú þessi erfiður, kannski, sko, við ykkur. Mistu ekki vitu erfiður, fyrst þú bara áhugaverður, sko. Og hérna, en ég finn bara svo til með Grindavík og Grindvíkingur, sko, að verið þessari stöðu og stjórnvöld skulu ennþá búlvast á okkur, sko. Það er með ólíkindum. Það er líka svolítið með Grindavík finnst mér eins og stríðið í Úkraínu og aðra stóra atbyrði. Að þetta er hver einasta forsíðu frétt fyrstu dagana, fyrstu vikurnar. Einhverja mánuði, svo bara, þið eru svolítið að hverfa af yfirborðinu sem stór mál og ég held að það sé okkar samfélagi mjög mikilvægt að snúa af þeirri leið ef hagsmunni grindvíkinga og þetta hrikalega stóra verkefni ef það einhvern veginn bara liggur í láginni og ég tek undir það sem að þú segir, mér fundist alveg frábært að hitta ykkur og spjalla við ykkur að heyra ykkar sjónarmið og ég held við verðum að vera bara dugleg að halda áfram halda og hérna, mynd eftir ég það væri gaman að fá inn fólk kennara og fólk sem er að vinna með börnum, þetta er eitthvað svo kjöru tækifæri núna til þess að koma þessu inn í samfélagsfræðsluna. Jarðfræði, eldgos, náttúruhamfari og bara í svona náttúrukennslu og líka svona skapa meðvitund barna um það á hvers konar landi við búum og akkurat svona byggja upp svona
samhygð með þú veist, fólki í samfélaginu því ég held að við þurfum svona aukinni samkennd að halda og það væri sniðugt að reyna að koma þessu einhvern veginn svona inn í þú veist, ekki bara æsi fréttirnar heldur líka hvernig getum við unnið með þetta og einhvern jákvæðan hátt og lært eitthvað að þessu og undirbúið okkur til framtíðar af því að Vonandi. Hér leikur allt og reyðir skjálfið eins og þar stundur, sko. Vonandi tókst okkur einmitt að fara undir yfirborða æsi fréttamennskunar í þessu spjalli. Já. Og ég var nú bara líka að lýsa sérstaklega ánægjum minni með það að frumrun okkar hér saman í sjónvarpi. Veistu það, Björn, þetta bara gekk bara ágætlega. Veistu þetta bara gekk betur en áhorðist. Ég veit ekki hvort að þú beðist svona fyrir því, sko. Þetta gekk ljómandi vel, bara takk fyrir samverun og takk bæði tvö innilega fyrir komuna. Já, Magnús Gunnarsson, Trillukarl og Jóhanna Lilja, forstöðumaður þjónustu teymis Grindvíkinga sem maður afkynni ykkur fyrir útvarpshlustendur. Já, og ég vil bara segja, sko, megi allt fara á besta veg. Tekundi það. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.